Tēnā tātou e ngā rau me ngā peka e te iwi e tū ana pērā ki te rākau i te wao nui a Tāne. Anei tētahi o ngā karakia o te aroha, mēnā hiahia ana koe te haere ki te ngāhere, tīkina ētahi o ngā rau hei taonga, hei rongoa mā tō whānau. Mihi ana ki a Tāne, ki a Rongo, ki a Haumea Tiketike, anei ngā rau o te oranga. Auero ia matua kore whakapūmautia nā te mea ko ēnei ngā rau o te oranga i whakawāhitia rā e koe ki ō pononga o neherā tae nō mai ki a mātou i tēnei wā. Whakapūmautia e taku Atua ko koe hoki te hiranga o te oranga mitinga kore kia whakamaua, kia whita, kia tīnā, tīnā, haumi e, hui e, tāiki e.